Larry, ¿a qué edad se empieza a adiestrar un perro? Desde los 4 meses de edad. ¿Y cualquier perro puede entrenarse? Básicamente sí, pero las características de la raza son muy importantes. Es decir, que hay perros para diferentes tipos de entrenamiento. Sí, cada raza tiene su propia función y hay que saber cómo elegirlos dependiendo de las necesidades de cada quien. ¿Qué fue eso? Un coyote. Oye, no olfatearían al venado y se estén avisando para venir muchos a comérselo. Y en el momento en el que nos vean, nos quieran a comer a nosotros y China no nos pueda salvar. Y entonces mañana, cuando no lleguemos a casa y nos vengan a buscar y finalmente encuentren nuestros huesos roídos por los coyotes, los lobos, las hienas y los opilotes y se den cuenta de que... ¡Ya! ¿Ya qué? ¿Ya qué? Ya se los comieron. ¿A quiénes? O sea, nosotros, es lo que van a decir. Ay. Larry, no me pongas más nervioso, ¿sí? Es tan bueno tu cuento que tú solo te pones nervioso. Anda, vamos a dormir, no te preocupes, esos animales no hacen nada. Vamos a recoger todo esto. No te preocupes, yo lo hago. Ay. Pues sí, China. Ya te digo, mira, si yo me encontrara un perro como tú, sería capaz hasta de pelearme con mi mujer. Imagínate qué maravilloso sería que lo entrenara y que cuando ella me dijera, galletita, galletita. ¿Sabes qué, China? Mejor vamos a dormir. Total, mañana termino de juntar todo esto. Vente. ¿China? ¿China? Primero las damas. Órale. A descansar. Y espero que no ronques, ¿eh? Es algo que odio de mi mujer. Es otra de las cosas que quiero que mi perro aprenda. Y que le muerde un pie cuando ronque y que... Norberto, levántate, mira bien a ver qué pasó. ¿Qué pasó, Larry? Mira lo que pasó por no hacer lo que te dije con las latas. ¿Qué pasó? Mira. Pobrecito, ojalá no se haya lastimado. Deténlo mientras yo lo saco. A ver. ¿Y cómo fue que metió la cabeza? Es que los animales buscan comida y él lo encontró en esta lata. Por eso la gente no debe de dejar basura en el campo. China, abajo. Oye, parece que la congelas en medio camino. Ese es el propósito. Esa es la reacción perfecta de un buen reflejo condicionado. Mira, Norberto, cuando el dueño del perro es un vigilante, hay que enseñar al perro en este ejercicio, sea para que lo vean o esconderse. ¿Y no es mejor que vean que traes un perro? A veces sí, a veces no. Por eso hay que enseñar este ejercicio. Perros, conejos, venados. Esto ya parece hospital veterinario. Sí, y el problema es que casi siempre es culpa de los humanos. La verdad siento mucho del conejo, pero no pensé que fuera a suceder algo así con una lata. Te creo que no lo hiciste de mala fe, pero debemos de pensar que el campo es nuestra casa y hay que conservarlo y cuidarlo para que nuestros hijos lo hereden. Sí, tienes mucha razón. Y espero que no dejes de invitarme por todos los problemas que te he causado, ¿eh? No, al contrario, te voy a seguir invitando para que aprendas más de cómo cuidar y conservar el campo. ¿Y cuál va a ser nuestra actividad de hoy? Hoy vamos a pescar en nuestro desayuno. Bueno, pues francamente yo nunca... Ya verás que es muy fácil. Bueno, entonces mientras tú vas preparando el equipo, yo voy a lavarme y a cambiarme. Ahora. Va. Sal de bosque, vetusto y umbrío.
fuente misma de mucha bondad. A tu paz y a tu alma inspiras sentimiento de amor y lealtad. Norberto, eso tampoco no está bien hecho. Si tú contaminas el agua con jabón, causas muchos problemas. Pero el jabón es limpieza. Sí, pero no todos los casos. El jabón, como cualquier desecho industrial, contamina las aguas y causa muchos problemas. Y tú sabes muy bien cuánto cuesta el agua. Claro que lo sé, pero no pensé que un poco de jabón... Un poco que pones tú y un poco que pone cada una de las miles de gentes que piensan y actúan como tú son los que están acabando con las aguas limpias. Bueno, entonces, ¿cómo debo lavarme? Mira, es muy fácil. Sacas el agua con un recipiente y con ella te lavas. Y cuando terminas, la tiras en algún lugar donde no haya plantas que se puedan dañar. Caray, pues dicen que todos los días se aprende algo. Y en 2 días he aprendido muchísimo. Oye, Larry, ¿ya viste a China cómo salta? China, vete a otro lado, vas a espantar los peces. No, yo no lo dije como queja, lo que pasa es que me sorprende la distancia que salta. Sí, es un ejercicio que yo le enseñé, ahora lo toma de juego. A ver, salta. Salta. Salto de longitud.